EP-naiskonnaga kuldmedali koju toonud vehkleja tallinlanna Irina Embrich on kõige edukam Eesti sportlane, kui lüüa kokku kõik tema tiitlivõistluste medalid. Kuid olümpiamedali kätte saamiseks kulus naisel rohkem kui 20 aastat vehklemist. Me ei saanud olümpiale, no mine, võistkonnaga või individuaalselt ei saanud kolm korda järjest, isegi neli. Ja võt kaks viimast olümpiat meil innestus nagu vehelda seal ja võt eelmine kord saime 4. koha, nagu Kain ütles, see on jama. Ja nüüd see aasta läks nii hästi, et isegi võitsime. See on kõige sõike parem hetk, ma arvan, sportlaste elus ja no loomulikult kui hümn laulub ja meie lipp lehvib, see on ka super. Kas te saate öelda, et täna isegi on teie elus see olnud üks parimatest hetkedest? Jah, arvan nii, et see on nagu hetk, millest iga sportlane oma elus nagu unistab. Tänu kuldsele EP-naiskonnale kogeb Eesti vehklemine parasjagu enneolematult au ja kuulsust. Koju saabunud olümpiavõitjaid premeeris ka Tallinna linn. Ma arvan, et terve Eesti rahvas ei elanud kaasa tegelikult, vaid elas koos teiega ja võitles koos teiega. Raske töö, naiskonna, vaim ja usk teevad imed. Me seda sõnumi praegu kõik väga vaja. Suur tänu teile selle eest. Te olete tublid, kõige parem ja kõige kaunim naiskond. 3 aasta pärast on taas olümpia. Kas on plaan minna uuesti medalit püüdma? Oi, ma nii pikalt ette ei mõtle praegu. Puhkan ja ikka ma ei panne relvat kotti, siis vaikselt nagu ka jätkan. Vehelda, et no vaatame, praegu on nii hea tunnet, et ei viitsi nagu nii kaugemale.